Inqaku endifuna ke sivalelise ngalo sisagqibezela isihloko sethu sokuthetha ngoDavide liloba uDavide ke sesitshila uba wenza impazamo yoba alale nomka womntu waphuma kumntwana owazalwayo. Unfortunately ke umntwana zange asurvive waye wasweleka. Ekuswelekeni kwakhe lo mntwana ithi iBhayibhile izicaka zikaDavide zamangaliswa by irresponse kaDavide. Ngela xesha umntwana ebesagula uDavide wayezilile engatyi ethandaza eliflet engahlambi engathini enxibe ezikrwexayo in an intercessory mode, if you could put it that way. Bengathi bayamthuthuzela kathuthuzeleki, but wabava bewispara wayiqonda uba kungenzeka ukuthi kanti ufile umntwana waphakamisa intloko wabubuza uba ufile na. When they confirmed uba ufile umntwana, then kuthiwa i-reaction yakhe yaba contrary to imeko ebekade kuyo. Watshintsha wafika wazivuthulula wahlamba waqala uba efuna uba makazisele ukutya watya wabhiyva komntu onormal. Ngoku befana uba kungonalelayo xa sekufiliwe, anditsho bethandazela uba makaphile. Ngoku xa engasaphili befana uba ubreaka down even more. Kwakungona avele waba normal, izinto zalunga, because sometimes how we react to situations esizijongayo, it plays a huge role. Our response must sometimes not be responses that people are expecting. While they were expecting us to break down kwezinye izimo esidlule kuzo ebefana uba zisisena kwi-mental institutions, ezinye situations befana uba zisenze saba so depressed and discouraged, befana uba siyeke nokholo olu esikholelwa kulo. If bekuyana nee-challenges esidlule kuzo bekufana uba zibhalwe kwalapha ebusweni. Hence kukho intetho ethi we do not look like what we have been through. If we can sit down with people sibasherele ii-challenges that we had to go through, basibona singathi singabantu abanormal. They do not know what we had to pay the price for and what we had to endure in the secret place. But we do not go around advertising our miseries or publicizing our sorrows, because we are trusting God to deal with them, to heal us where we are sick, to strengthen us where we are weak, and to answer us where we require breakthrough. So, but before sidlule kule point, ndifuna ukwenza a quick analogy. Kuthiwa uDavide wavuka wahlamba watya wanxiba wathini wazenza zonke. Ndifuna siyithathe on the natural. On the natural uyavuka, and esa stage sovuka it symbolizes the stage of salvation. Uyavuswa nina benifile ngenxa yeziphoso zenu wanevusa. That is a spiritual resurrection. Wavuka, which is the first step. Emveni kokuvuka wahlamba. Xa uvukile uyahlamba. You are being cleansed by the blood and sanctified. Ungcwaliswe. After that, uyathambisa, you are anointed. After anointed, kube kungona wombathayo unxibayo, so that the anointing yakho ibe protected. Ingxaki esinayo ke ebandleni, sihlutshwa ngabantu abafuna ukuthanjiswa bengahlanjwanga, abafuna ukwambathiswa bengavuswanga, abantu abatsibe iziteps. First stage uyavuswa, which is salvation. Wavuka uDavide. And then after evukile
wahlamba ngoba wayengasahlambeleli phansi. After ehlambile wathambisa, after ethambisile wanxiba. The fifth step ethi then he went and worshipped the Lord. He went to worship the Lord. Sahlutshwa ngabantu abafuna uqala ngokuseva bengekazidlula istages zokwamkeleka in the body. They want to rush to the microphone before they are going through phases zokusetshenzwa nokufine-tunwa nokuthiwa take through the spiritual journey eqale ekuvusweni, hlanjwe, thanjiswe, unxityiswe, kuprotect i-anointing yakho before you are serving. That's just what I wanted us to learn from this portion kaDavid novuswa kwakhe, but without sticking much to that. Ndifuna sidlulele kwinto ethi wasweleka ke umntwana awayemfumene noUriya owayiproduct yokukrexeza. But I want us to put things into a proper context now. Ithi iBhayibhile waye wamthatha uUriya wamenza unkosikazi. After emenze unkosikazi sekusweleke nalamntana, then kwaphuma ke ngokomnye umntwana ekuthiwa nguSolomon owayephuma kwi-combination kaDavid noUriya, lo Uriya's wife, lo wayemthathe kule ndoda enguUriya awayibulalisa emfazweni. So I think we need to correct i-detail ethile kulo aspect uba uSolomon akayo product yomkrexezo ne-rape. Umntwana owaba nokuzalwa nguDavid nenkosikazi kaUriya through rape and adultery is the first one who died. Things now had to be done properly because wayesengunkosikazi wakhe ngoku. Sebetshatile seyiqaleke a new page ebomini balomama nasebomini bukaDavid. Wayesene-legal grounds now to have ukuhlangana naye babe nomntwana ngokusesikweni. I think we have somehow misquoted that portion. And we also confused lamntana wabhubhayo as a result. Well, we know Solomon waphila, but we usually say wabakho umntwana waphuma as a result of ukukrexeza wathini kwathini, but singayibali uba lo wawo umntwana wasweleka, then uSolomon yena is the one owaphilayo, hence waphela esenza into ezinhle uThixo ngayo. But before we get into that, firstly kuthiwa uDavide izandla zakhe zazigcwele igazi efuna ukwakhela uThixo indlu, uThixo wakavuma wathi unyana wakho uSolomon nguye ozawundakhela indlu. Le nto ithetha ukuthi ke bangcwele kukhona izinto uThixo azawuzenza ngathi ezinkulu nezimangalisayo, kodwa kukhona izinto uThixo azawuzenzela thina but engazuzenza ngathi, uzenza ngabantwana bethu nakwisizukulwana sethu esizayo. Ngoba nguDavid wayenenhliziyo yokwakhela uThixo indlu yokukhonza, kodwa yafulfillwa ngunyana wakhe la dream, because into endiyithandayo kuthiwa immaterial eyayiye yadingeka, a portion of it and the treasures and everything else that was required, zangaqale ku-zero balance. uSolomon wayesebekelwe ilifa ngutatakhe, ngoba ithi iBhayibhile a righteous man leaves inheritance for his children and his children's children up to the multiple generations. Ithi I was young, utsho uDavid, and now I'm old, never seen the righteous forsaken or his children begging for bread. In other words, isonka endisinikwe nguThixo was not only enough to feed me, but it also fed my children up to the third, fourth generation. So if ubutyebi bam is only enough to feed me, but I cannot invest for my children and their children and their children's children, it means that I've not reached the level uThixo anifuna kuyo ngokweplan yakhe nangokwecebo lakhe. But be that as it may, I've seen amadoda ezilokishini, sikhule kukho amadoda abanento ethi Tembisa's butchery. Utsho ukuthi ze butchery kubhalwe Tembisa and Sons,
or ibe indawo yolungisa imoto kuthiwe Thembisa and Sons. Lo madoda lawo enzizwe enza lento yenziwa nguDavid yokuyazi ukuthi makalungise imaterial eyayidingeka for ukwakha itempile noba ingazukwakhiwa nguye. Thina siqala under a very disadvantaged background, siqala ku-zero, siqale apha abazali bethu bengakwazanga ukwenza nto even for themselves, siqale bunzimeni nasekusokoleni. So once you say 0 times a million, the answer still gives you 0. We struggle to tap into i-success. Abanye bethu ba-accomplish izinto sesibadala sesigugile, or abanye balinda ii-pensions kube kungona umuntu azawuqala ingathi uba ngathi iyaphakama sesondele ethuneni endaweni yoba ife beye wathatha over i-baton ye-prosperity from the parents ebezawukhula nayo ibe iyowuchichimela kwizizukulwane ezininji. So may we align and fix this thing during our lifetime. Abantwana bethu bangaqala ekusokoleni esiqale kubo, baqale from somewhere, babuild from what we have laid as a foundation for them. That's exactly what David did. And I like the fact that wafumana umntwana one-wisdom owayenempazamo zakhe naye, as iBhayibhile isitsho uba wayengumntu naye owayenobuthathaka bokuthanda abantu abangomama njengotata akhe, ngoba the demons that we do not fight and overcome in our lifetime, unfortunately our kids are gonna deal with them. That's why kukho lento kuthiwa zi-generational cases, the fights that we leave hanging and not defeat during our lifetime, we are transferring them by virtue sebantwaneni bethu. We have to fight and win so that abantwana bethu baqale ke ezabo impi ezizodwa, struggles zabo abazawuzicreatela ngokwabo, but bangaziboni besilwa izinto ezohluloyise zibe ziyabahlula nabo. Funeka baqale babreake ezanto before baqale ukuthi possess ezabo izinto. Enye into futhi endifuna ke siyijonge as our parting shot with all that has happened, as we are finalizing and wrapping up the life of David. Incwadi ye-Book of Acts ithi, after David had served the purpose of God during his lifetime, he died and went to join his ancestors. Ndiyayithanda ke lento yoba uDavide zangafe njengegwala, wafa njengendoda ephile icebo likaThixo with all his mistakes and everything. We're still talking about him to this day because yindoda engazange ife like a coward. He died having lived a life of purpose. He emptied himself, like what the late Dr. Miles would tell us, you must die empty having fulfilled your dream. He would go on to say, ingcwaba iyona ndawo etyebileyo apha amaphupho abantu bafe bengawafulfilanga. Ingcwaba iyona ndawo apha abantu bafa izinto zabo bengazenza. Kukho incwadi kwafanele zipublishiwe, bafa abantu bazo nazo ezo ncwadi zingekapublishwa. Ingoma kwafanele zireleaswe zaba zi-bestseller hit songs, babhubha abantu bengazibhalanga ezo ngoma. Kukho amabandla kwafanele baqaliwe zinceko ezazibiziwe zoyika azawaqala. Kukho izinto ezininzi that were supposed to have been done. May we not live a life of regret. Sithi sesibadala sicinga ixesha esiliwastileyo, singafani noDavid owayiphila life to the fullest. May we live a purpose-driven life. May it be a life of purpose. May we have many chapters to the book of our lives, abantu abazazifunda with our weaknesses and mistakes, but may there be things ezizawufundeka empilweni yethu. Abantu xa bezijonga bakhuthazeke, bafunde kuzo. With those words, I would like to say to you, maybe you are being raised as a David of this time, of this season. May you make sure ukuthi you maximize your potential wenza konke okusemandleni to live ubomi be-impact, ubomi obuzaba transgenerational. Inkosi kusikelele.